Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma iftah 'alaina futuhal arifin. Allahumma 'allimna ilmal aqdamin wa fahimna fahmas saqibin wa rzuqna rizqat talibin. Allahumma zidna ilma wa lahikna bisalihin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Kepada muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama kita rawat kepada Allah sebab Allah masih lagi bagi kita ruang-ruang sama-sama dapat diberikan kesempatan ruang-ruang masih lagi bernyawa di saat dan ketika ini. Alhamdulillah satu nikmat yang besar yang wajib sama-sama kita syukur sebab nyawa, kehidupan, nafas kita Allah yang kurniakan kepada kita, tuan-tuan. Allah yang bagi pada kita oksigen yang kita sedut, yang kita hembus ataupun orang kita yang kita hirup, yang kita dilepaskan adalah semuanya kurnia Allah Subhanahu wa taala dengan izinnya. Bila Allah sudah tarik nyawa kita, tuan-tuan, wa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Apabila telah sampai waktu mereka, ajal mereka, tidak akan dilambatkan ataupun dipercepatkan walaupun sesaat, walaupun sedetik. Jadi hembusan nafas kita itu, tarikan nafas kita itu, biarlah sama-sama kita manfaatkannya untuk manfaat kita di hari akhirat kelak, insya-Allah. Belum sampai akhirat lagi, di alam barzakh pun sudah kita sengsara tanpa amal yang baik-baik. Jangankan di alam barzakh, di alam kubur, di saat kita mau mati pun sudah kita menerima azab yang pedih bila tidak ada amalan daripada kita, terutamanya yang paling penting. Ini kita kena ingat sama-sama, tuan-tuan. Yang paling penting, apapun amalan kebaikan yang kita buat di atas dunia ini, syarat untuk bahagianya kita bertemu Allah Subhanahu wa taala, syarat untuk kita menuju kepada kematian itu, syarat yang paling utamanya adalah solat. Sebab itulah sibuk macam mana pun kita, tuan-tuan, busy macam mana pun kita di tempat kerja kita ni, walau macam mana pun kita nak kejar target ke apa ke, tuan-tuan, yang paling penting adalah solat mesti diutamakan. Dan paling sibuk pun kita, paling lemah pun kita, mungkin kita ni jenis lambat-lambat solat, jenis yang terlampau banyak kerja, paling busuk tu jangan tinggal solat. Jangan tinggal solat. Sangat-sangat mesti kita ingatkan pada diri kita sendiri, jangan pernah kita meninggalkan solat dengan sengaja, sesuai dengan apa yang akan dibicarakan di dalam kitab Tanbihul Ghafilin ini. Tanbih, peringatan al-ghafilin kepada orang-orang yang lalai. Ya, realitinya kita manusia biasa, tuan-tuan. Kita tidak sempurna. Kita mudah lalai. Itulah realitinya. Tetapi janganlah kelalaian itu dijadikan sebagai kebiasaan. Janganlah kelalaian itu dipandang sebagai benda yang remeh. Kita mesti berhijrah ke arah yang lebih baik. Lebih-lebih lagi kita baru masuk dalam bulan hijrah, awal Muharram dan tahun baru bagi kita, yakni 1445 Hijriah. Jadi kita kena berubah ke arah yang lebih baik. Jadi dalam kitab Tanbihul Ghafilin ini, tuan-tuan, dinyatakan bab-bab peringatan melalui hadis-hadis Rasulullah SAW kepada orang-orang yang mudah lalai. Orang-orang yang lalai ada 12 bab, dan bab yang pertama adalah tentang balasan orang yang meninggalkan solat. Balasan orang yang meninggalkan solat, tuan-tuan. Okey, dalam bab yang pertama ini memperkatakan tentang balasan bagi orang yang meninggalkan solat. Firman Allah Subhanahu wa taala yang bermaksud, dan supaya mereka mendirikan solat dan memberikan zakat, dan itulah agama yang lurus. Lagi betul. Tuh, tengok, agama yang lurus lagi betul.
Kalau kita rajin bersedekah tapi tidak solat, Darul Muqamah punya projek kan yang kita tengah bina sekarang ni di Kota Belud. Mungkin kita antara orang yang paling kuat bersedekah, tetapi kalau tidak solat tidak ada faedahnya. Maksudnya tidak ada faedahnya selagi kita tidak melaksanakan solat. Tapi sekiranya akhirnya kita bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesempatan untuk hidup dan bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita melaksanakan solat itu dengan konsisten, segala amal-amal kebaikan yang dulu kita buat masa kita belum solat dulu akan dikira oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai kebajikan. Tapi bukannya apa, takutnya kita tidak sempat bertaubat, tidak sempat bertaubat untuk tidak meninggalkan lagi solat, takutnya begitu. Nah, itulah kita perlu sentiasa ingatkan. Jadi orang yang jaga solat, orang yang melaksanakan solat dan bayar zakat, baru namanya agamanya lurus lagi betul, bukan sekadar beragama saja. Bukan Islamnya dalam IC saja, bukannya Islam pada namanya saja. Itu yang perlu kita ingat. Nabi SAW bersabda, artinya solat itu merupakan tiang agama. Nah, biasa kita dengar di TV3 kan, lepas azan ada lagu as-salatu imaduddin, man aqamaha faqad aqamaddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Inilah maksud hadis itu. Solat itu merupakan tiang agama. Barang siapa yang mendirikannya, sesungguhnya dia mendirikan agama. Dan barang siapa yang meninggalkannya, maka seolah-olah dia meruntuhkan agama. Jadi kalau kita tinggal solat, seumpama kita meruntuhkan agama kita. Sebab apa? Solat itu adalah salah satu daripada rukun min arkanil Islam, salah satu daripada rukun Islam yang 5 itu. Rukun itu apa maksudnya, tuan-tuan? Rukun ini maksudnya adalah tiang. Maksudnya tiang rumah. Buang satu tiang, biar-biar ya. Ada yang mungkin rumah tu bila buang satu tiang terus runtuh rumahnya. Begitulah dengan agama kita. Satu rukun kita tidak buat, boleh jadi agama kita akan runtuh. Inilah yang dimaksudkan daripada sabda Rasulullah SAW ini. Sabdanya lagi yang bermaksud tiada perbezaan di antara muslim dan munafik. Nada beza antara muslim dan munafik melainkan dengan perbuatan meninggalkan solat. Ada orang dia mengaku muslim tapi hatinya munafik. Jadi kalau kita tinggalkan solat, inilah bezanya di antara muslim dan munafik, itu adalah meninggalkan solat. Jika ia meninggalkannya dalam keadaan mengingkari hukum wajibnya, dia adalah kafir. Tapi tidak boleh kita kata orang yang tidak solat itu kafir. Tidak boleh. Jangan senang-senang kita meletakkan hukum. Yang jatuh kafirnya bila mana dia ngakunya Islam tapi dia tidak menerima kewajiban solat. Mana ayat Quran yang mengatakan solat fardu 5 waktu itu? Mana ada ke dalam Quran? Ada pun. Jadi maknanya solat 5 waktu itu tidak wajib. Bila mana ketika itu dia berkata demikian, maka jatuhlah kafir hukum. Ini kita kena faham betul-betul. Okey, kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada perkara tersebut. Dan satu lagi saya mau kongsikan sebelum kita melaksanakan solat zuhur kita pada hari ini. Biar kita sikit-sikit sajalah, ringkas-ringkas saja. Yang penting lurih. Orang kita ni lagi pun saya hari ini cover kuliah lain. Sepatutnya saya masuk dalam pelantu. Tapi hari ini saya nak cover di sinilah. Sebab lagi pun saya rindu dengan tuan-tuan semua lama. Saya nak bagi kuliah di sini. Memang sengaja saya nak bagi kuliah sini, tuan-tuan, sebab kita bagi peluang pada ustaz-ustaz luar untuk bagi kuliah di sini. Kalau saya ni tuan-tuan pun, ni orang kita ni lama sudah kemudian ustaz azan ni. Okey. Sekali-sekala boleh, insya-Allah. Diriwayatkan daripada Nabi SAW bahawa baginda SAW bersabda, yang maksudnya hadis yang begitu panjang tetapi amat bermanfaat bila kita masukkan ke dalam jiwa kita dan peringatan kepada kita yang sering lalai ni, tuan-tuan. Kita dengar apa hadis ini katanya. Barang siapa yang meringan-ringankan solat, dibalas ke atasnya 15 jenis siksaan. Meringan-ringankan solat, belum kata tinggal solat lagi. Dibalas ke atasnya 15 jenis siksaan. 6 perkara ketika di dunia. 6 ketika kita di dunia. 3 perkara ketika saat kematiannya. Ketika nazak-nazak sudah tu, di kerumunan sudah kita ni punya nyawa. 3 perkara semasa di dalam kuburnya. Dan 3 perkara lagi ketika bertemu dengan Tuhannya. 6 di dunia, 3 saat mau mati,
3 lagi saat dalam kubur, 3 lagi saat bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi total ada 15. Jangankan 15 tuan-tuan, satu siksaan pun perih rasanya. Siksaan Allah bukannya siksaan polis, bukan siksaan penjara. Kita dapat melihat bagaimana kita tersiksa di zaman PKP, kan? Tapi bagi orang yang redo dia tenang saja tuan-tuan. Mungkin dia ada yang rasa dia kata seronok juga PKP ni, dapat kerja dari rumah, dapat juga sambil-sambil bekerja tu dukung-dukung anak, main-main guli sama anak, dapat juga tukang-tukang sedikit di rumah. Mustahil juga kalau semua 24 jam duduk depan laptop. Okey. Lalu para sahabat bertanya, "Wahai Rasulullah, apakah itu siksaan semasa di dunia ini?" Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab. Ini kita dengar betul-betul, kita simpan dalam minda kita, anda hafal pun dapat, simpan dalam jiwa kita dan masukkan ke dalam qalbu kita. Pertama, Allah akan mengambil keberkatan daripada usianya. Biasa juga kita dengar nasyid dulu-dulu tahun 80-an, walaupun hidup 1000 tahun, kalau dah sembahyang ada bedahnya. Walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Kita hidup belum tentu sampai, bukan lagi belum tentu, confirm dah sampai 1000 tahun tuan-tuan. Letaklah paling lama lah 80, 90, 101 paling lama untuk zaman kita, zaman karangan, ataupun anak tentu lagi. Jadi keberkatan umur akan diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Sia-sialah, betul lah sia-sia kau hidup lama tapi dah sembahyang. Umpama mayat hidup saja. Kau hidup hanya untuk makan, minum, tidur saja, untuk berpoya-poya saja, bergembira macam itu saja, kosong, zero. Apa beza kita dengan, kita maaf cakap lah, apa beza kita dengan haiwan? Haiwan pun kalau cerita pasalkan makan dan minum, haiwan itu hidupnya untuk makan, untuk minum saja, dan untuk dimakan. Yang kedua, Allah mengambil keberkatan pada rezekinya. Ya betul. Sebab tu orang kadang-kadang gaji besar macam mana pun tak pandai cukup, tak pandai gembira, tak pandai happy. Kenapa? Sebab keberkatan rezeki itu Allah tarik. Rezeki ini bukan saja pada duit, tapi daripada kesehatan, happy-nya kita bagaimana, bahagianya kita, keindahan, sakinah dalam rumah tangga kita tu ada keindahan pasal solat tu. Tapi kalau orang yang solat biar dia susah macam mana pun, maksudnya susah di sini gaji dah besar, kerja pun kerja sendiri-sendiri, dia tetap bahagia. Dan yang banyak duit kadang-kadang tak bahagia. Kenapa? Sebab keberkatan itu Allah tarik pada rezeki dia. Yang ketiga, Allah akan mengambil ciri tanda orang soleh pada mukanya. Ya, kalau member-member kita yang penyembahyang ni tuan-tuan, kalau kita melihat pun biarpun yang dah putih, biarpun kurang handsome-nya, tapi syuk melihat. Kan? Ada kerana member kita kulitnya gelap, tapi kita tengok senang hati kita tengok, pasal ada nur, ada tanda orang soleh pada mukanya, pada wajahnya. Kalau saya jangan lawan lah, nama pun memang sudah nur di depan, jadi memang sentiasa bercahaya lah. Dahlah tuan-tuan, walaupun ada nama kita Nur, tapi kalau solat nada beda, nada cahaya, dan nampak seri di wajahnya tu. Tapi kalau orang yang solat, jaga wuduknya apa semua, kita boleh nampak. Tapi janganlah bila melihat orang, oh ni sembahyang, ni tak sembahyang, ni kadang-kadang ni pandai-pandai ulang kita berandaian, bukan macam itu. Tapi secara otomatik kebiasaannya lah kalau orang jaga-jaga solat ni, kita macam dapat feel, kan? Dapat feel cara dia bercakap, cara dia menyantuni orang, dapat kita feel dia. Yang keempat, tidak terpelihara baginya agama Islam. Nauzubillah, ni paling kita takut ni. Antara semua yang kita takut ni, ini antara yang paling kita takut. Agama tu tidak dapat dijamin pada kita. Yang kelima, setiap amalan yang dilakukannya di dunia ini tidak diberi ganjaran pahala. Seperti mana yang saya sebut tadi, banyak macam mana pun kau bersedekah, kau buat, kau punya PR, public relationmu sama orang pun macam mana baiknya pun, sampai orang puji-puji, ya tu kalau orang tu pisai tu bercakap gini. Kalau jumpa dia memang syuk.
Nada ganjaran pahala. Kita bekerja, datang bekerja ke metanol nih, buat kerja, memang kita niat kerana Allah. Tapi kalau solat nak jaga, nada ganjaran pahala. Bukan saya cakap, hadis cakap. Nah tu mau cerita sangat pentingnya solat, basic. Basic benda yang paling mesti kita jaga dalam kehidupan kita sebagai seorang hamba Allah Subhanahu wa taala yang mengaku lagi beriman kepada Allah, yang mengaku lagi sebagai seorang yang beragama Islam. Solat kena jaga. Dan yang keenam, doanya tidak diangkat oleh malaikat ke langit. Doa nak kena angkat. Nak kena angkat. Sebab ada solat. Kemudian para sahabat bertanya lagi. Saya mungkin berhenti sampai di sinilah balasan siksaan semasa mau mati. Sebab hadis ini panjang tuan-tuan, nanti kita sambung next time lah. Kita ambil sikit-sikit apalah yang penting dapat hadam terus kan masuk ke dalam jiwa kita. Para sahabat bertanya lagi, apakah pula siksaan semasa matinya? Baginda sallallahu alaihi wasallam menjawab, yang pertamanya matinya dalam keadaan hina. Tak solat, matinya hina. Hina mati. Banyak sudah kita dapat lihat juga kan. Sudah ada solat menghalang orang solat lagi, insya-Allah. Sebagaimana yang berlaku lah, salah satu contoh yang paling besar, ini bukan mengumpat lah, ini memang sudah terbukti berlaku. Contoh Kamal Atatürk, ya, sebagai bapak pemodenan Turki, namanya disanjung sebagai bapak pemodenan Turki, tetapi di sisi Allah Subhanahu wa taala macam mana pengakhirannya? Kita takut macam itu. Jadi solat, jagalah solat tuan-tuan. Ini saya nasihat pada diri saya sendiri juga, kadang-kadang pandai dan lain. Mungkin bukan kadang-kadang, selalu. Yang kedua, matinya dalam keadaan sangat lapar. Kan mati dalam kelaparan. Dan yang ketiganya, matinya dalam keadaan sangat dahaga, sehingga kan jika dituang air yang ada di dunia ini sekalipun tidak akan menghilangkan dahaganya. Jadi mungkin dengan sedikit perkongsian saya pada hari ini, yang 6 lagi insyaAllah next time kita sambung. Biar tuan-tuan pun tertanya-tanya juga, bagus juga tu. Kalau tertanya-tanya tu bagus juga. Sebagainya tuan-tuan akan buat research ataupun menunggu saya punya kuliah lagi lah kan. Jadi mudah-mudahan apa yang saya kongsikan pada tengah hari ini dapat kita manfaatkan sama-sama, dapat kita serap masuk ke dalam jiwa kita, untuk kita, orang kita pada misi kita tu courage to act, kena berani untuk bertindak. Tindaknya macam mana? Berubah. Yang payah kita mau buat tu kita cuba ubah. Itu namanya courage to act. Untuk apa? Result matter kita, PCB kita yang lama. Result matter kita. Kita mau apa? Kalau PCB yang lama tu kata apa? Superior result. Result yang superior. Superior result ni jangan kita tengok untuk kerja kita saja, profession kita saja, company kita saja. Superior result yang sebenar-benarnya itu adalah di sana. Sama ada syurga ataupun na'udzubillah neraka. Na'udzubillah. Akhirul kalam, minta maaflah kalau ada kasar bahasa saya sudah kata maaf pada saya. Sebab yang baik itu memang khawfur daripada Allah Subhanahu wa taala. Yang tidak baik itu rumah saya sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala. Semoga majlis ilmu ini menjadi asbab barakah untuk kita semua di sini, kerja kita, pelan kita,